Apple artırılmış gerçeklik planını tamamen değiştiriyor. Şirket Vision Pro 2 yerine şimdi akıllı gözlük projesine odaklanıyor. Apple Glasses 2026'da tanıtılacak ve 2027'de piyasaya çıkacak. Ama ilk modelde AR ekran olmayacak. Telefon görüşmeleri, fotoğraf çekimi ve iPhone'suz temel görevler yapılabilecek. Apple, TSMC'nin 2 nanometre çip üretimini garanti altına aldı. Bu sayede daha güçlü ama daha serin çalışan bir cihaz geliyor. Apple Glasses geliyor ve teknoloji dünyası yeniden şekilleniyor.